Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer weɣmis n tmurt n Leqbayel. Aɣmis i wen-yettqeddim Kabylie News Télévision s ttawil n YouTube, d annonce Google, di Internet. Aɣmis n wass-akini, 19 novembre 2014, ad wen-t-id-nqeddem srid seg Tizi Uzzu. Ihi akka, tafaska tis xemsa uṭapi n At Hicem ad d-tili aseggas-akini gar 23 alamma d 27 novembre ideg i nella. Meɛna ad d-tili tfaska-yagini i tikkelt tamezwarut deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer neɣ Mulud Mɛemmri n temdint n Tizi Uzzu. Lkumisar n tfaska-yagini neɣ imḍebber amezwaru n tfaska-yagini, Mass Ameqqran Uld Belɛid, yenna-d ussan-agi zdat tɣamsa akken ad neqqel tfaska-yagini di taddart n At Hicam di tɣiwant n At Yeḥya di tama n Ɛin Lḥemmam, alamma d tamdint n Tizi Uzzu. Iswi-ines d asewseɛ n tegnit ideg d-tettili tfaska-yagini akken ad tḥuz neɣ ad teṭṭef neɣ ad twalin aṭas n yemdanen. Nettkemmil aɣmis-nneɣ s temsalt icudden ɣer usewseɛ iberdan imeqqranen n lwilaya n Tizi Uzzu. Aɛiwed n ubrid ameqqran icudden gar Cɛayeb alamma d Friḥa, ruḥ akkin alamma d Iɛeẓẓugen di lwilaya n Tizi Uzzu, d usewseɛ-ines ur yettfak ara alamma d cutamber 2015. D ayen i d-yewwi weɣmis Lwaṭen ass-agi n larebɛa 19 novembre, imi d-yenna d ayen d awal i d-yewwi di tnemhalt iberdan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ la direction des travaux publics i d-yennan aya. S gar-asen, akka tettwalim, imsebriden d inehharen yettɛeddayen deg ubrid-akini, ilaq-asen ad ṣebren i cceddat iḥaṣulen i d-ittilin. Ad d-nesmekti kan abrid n Tala Tulmut alamma d Tamda, yelli aseggas-ayagini tura. I lweqt ideg win icudden gar Tamda d Cɛayeb, yelli mazal-it d amnaṣef, imi yelli di novembre-akini ideg nella, u yettkemmil lebni-ines neɣ usewseɛ-ines akka tura. Yessuli neɣ ifuk leqdic ujmaɛ n tedrimt i ilaqen i teqcict-nni n taddart Iḥeddaden di tɣiwant n Ililten i yuḍnen akken ad tdawi di Fransa. D ayen i d-yewwi weɣmis La Dépêche de Kabylie ass n larebɛa-agi 19 novembre, u yenna-d akkenni ssawḍen ad s-id-jemɛen tadrimt i s-ilaqen. Akken teẓram, Masilya, iwumi d isem n teqcict-akini tamecṭuḥt n 5 snin, tuḥwaǧ azal n 100 000 euro akken ad tdawi di Fransa. Ihi akka, di taggara, tessaweḍ tiddukla tadelsant Amẓil taddart-agi Iḥeddaden di tɣiwant n Ililten, akked wid iqedcen merra yid-s, ama di Lezzayer, ama di Fransa, ad d-tejmeɛ tadrimt ilaqen akken ad tdawi teqcict-akini di berra. D ayen i d-yeffɣen deg yiwen wulɣu i tɛelleq di leḥyuḍ n Lɛin Ḥemmam tidukla-yakini, akken ad d-tini belli yessuli ujmaɛ neɣ ifuk ujmaɛ n tedrimt-akini ɛla ḥsab aɣmis La Dépêche de Kabylie i t-id-yessufɣen di tṣebḥit n wass-agi n 19 novembre. Txeṭṭa tseqqamut ɛlayen n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, la Ligue de football professionnel n tmurt n Lezzayer, aselway n la JSK, Mass Muḥemmed Crif Ḥanaci, s uḥbas ɣef teɣzi useggas gar-asen 6 cchur s leɛḍil, neɣ une suspension d'une année, 6 cchur en sursis. D ayen i d-wwin yeɣmisen ass-agi n wass n larebɛa, 19 novembre, i d-yennan d ayen i d-yeffɣen deg yiwen n wulɣu s wudem unṣib n la ligue professionnelle akkenni. Akken txeṭṭa diɣen tseqqamut-agi-nni s leɣrama n 20 imelyunen n ṣṣentim, Mass Muḥend Crif Ḥanaci. D ayen ihi i d-yeffɣen s wudem unṣib akka t-id-wwin yeɣmisen, d ayen ara yernun cceddat ɣef terbaɛt n JSK, akken teẓram tettwaxeṭṭa ur tesselɛab ara deg unnar amenzu n nuvember ɣef teɣzi n 6 cchur, mbeɛd imi yettwanɣa uleɛɛab-nni n JSK, Albert Ebossé, ad t-yerḥem Rebbi. Uqbel ad nessalit aɣmis-nneɣ akken nwulef, ad wen-id-nawi taqsiṭ-agi n taḍsa d nnecraḥa. Ihi akka, yiwen wass asmi heddren lewḥuc akken qqaren, yeffeɣ-d yiwen lexbar akken ad nnejmaɛen lewḥuc di tlemmast n lɣaba, wa ad ssalin, ad sqercen kra n tlufa. Usan-d lewḥuc di kul tama, s uɛebbeḍ, s ujgelleb, armi d-ssawḍen ar dinna, rǧan, ttrajun. 6 tewwi-d 7, 7 tewwi-d 8, 8 tewwi-d 9, 9, 10, ruḥ akkenni armi d nnṣaf n yiḍ. Ttrajun akkit d acu ara d-yeḍrun, d acu ara sen-id-inin, ulac. Yetqelleq wewtul, idewwer ɣur-sen, yenna-yasen: "I tura nekni a tarbaɛt, nekni s lewḥuc-agi-ni, nruḥ-d ad nnejmaɛ ɣef kra neɣ ad nuɣal ar yexxamen-nneɣ?" S teqsiṭ-agi yesseḍsayen ara nessalit aɣmis-nneɣ n wass-agi n 19 nuvember 2014, ad ken-id-mlileɣ deg yeɣmisen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.